TV Barata alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Barata alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Lunes pet sa 6 kan Pebrero 2023. And out sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, COVID-19 vaccination magpapadagos ngunyan na aldaw sa Legazpi City. Deliberasyon para sa pondo asin programa may kinaaraman sa gender and development, pigpuunan na kan LGU Kamalig. Mga nagtatapok din basura sa bako designadong lugar, tututukan kan gobyerno lokal kan Daraga Albay. Division meet kan Department of Education Bicol sa mga eskwelahan na mapuunungunyan na aldaw. Sa lado nasyonal, big-time oil price rollback, ipapautob sa aga. Propuestong gibuhon na 30 dias ang presenteng 7 aldaw na paternity leave ipigbubusol sa Kamara de Representantes. Paglansar ng bagong health benefits para sa mga mahelang sa puso, pigaadalan pa kan Department of Science and Technology asin PhilHealth. Senator Cheese Escudero hinagad sa mga economic managers na ibiklad sa publiko kung ano talaga ang obheto sa planong pagmukna kan Maharlika Investment Fund. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden regular natatawan in update sa suspected Chinese surveillance balloon na naglilibot sa Estados Unidos. Sa sports, sarong tres ni Marco Lassiter kinaipuhan kan San Miguel Beerman para pulutanan ang Magnolia Chicken Templado sa saindang laban sa Philippine Basketball Governors Cup Eliminations kasubanggi. Detalyes kan barata, enot sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ipiganunsyo ni Alcalde Geraldine Rosal kan Legazpi City ang COVID-19 vaccination schedule ngunyan na aldaw. Sinabi niya na available ang kids, pedia, as in adult vaccination para sa first dose, as in second dose sa Legazpi City Convention Center poon atyan alas 8 nin aga hasta alas 4 nin hapon. Iguaman ng pagbabakuna sa City Mayor's Office, Ground Floor o City Hall Lobby, SM City, asin Ayala Malls, poon alas 9, nin aga sa good alas 4 nin hapon. Ipinarumdom kan alkalde sa mga mapabakuna na darahon ang Vax Card, asin iba pang requisitos para maging madali ang proseso sa pagpapabakuna kontra sa COVID-19. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpuun na ang deliberasyon kan gobyerno lokal kan Kamalig Albay para sa pondo, programa asin mga proyekto may kinaaraman sa gender and development kan munisipyo. Sa ginibong pagtiripon, ipinaliwanag ni Alcalde Caloy Baldo na sakop kan gender and development ang mga iba-ibang programa sa sektor kan komunidad. Sinabi kan Alcalde na kasabay digdi ang livelihood programs para sa mga target beneficiaries na ang katuyuhan iyo ang makapagtaonin economic opportunities para
klase sa indang hanap buhay. Mientras tanto, saro sa dapat makomple sa 2024 Gender and Development Plan and Budget, iyo ang dapat makakuanin Certificate of Review and Endorsement na iyo man ang mayor na requisitos kan LGU Kamalig para makuha ang Seal of Good Local Governance. Mataltag ang gobyerno lokal kan daraga sa paagi kan sendang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO nin mga deputized task force kalinigan enforcer sa mga estatikong lugar sa Banuaan, partikular sa sentro tanganing Daragopon, asintawanin citation ticket ang mga nagtatapok nin basura sa mga bako designadong basurahan asinagkakaigwanin pagsuhay sa Municipal Ordinance Number 07-2017, asin sa Republic Act 9003, asin sa 10-year Solid Waste Management Plan kan munisipyo. Ang nasabing lakdang gigibuhon matapos manotaran na kadakol ang nagbabayular sa existidong ordinansa asin lay kan Banuaan. Katakod kami nang apudan ang MENRO daraga sa mga daragenyo na maging responsable sa sendang mga basura sa paagi kan tamang pagsigrigar asin pagtapo kani nin tama. Sigun sa nasabing opisina, solamente ang mga basurang nakasigrigar ang kukolektahon kan mga eco-aid halay sa mga harong asin establishmento de negosyo tanganing darahon sa material recovery facility mantang antrak kan Banuaan ang mahakot pasasiring sa sanitary landfill. Patanid kan MENRO na ang madadakop na persona ipapablatar sa barangay, ipatura kan polisya kasabay ang iba pang pinalidad, arog kan community service, multa, pagkapreso, pagsuspender kan negosyo o trabaho, frankisa, lisensya o permit, asin iba pang pribilehiyo. Mapuon ngunya na aldaw Pebrero 6 ang Division Meet kan Department of Education o DepEd Bicol sa mga eskwelahan. Sabon kay Mayflor Marie Humamil, tagapagtaram ka na sabing ahensya, madurar inisagkod sa Pebrero 10 ngunya na taon kung sa inasakto ini sa mid-year break kan eskwela. Mantang sa Abril 24 sagkod 28 naman ang palarong Bicol na iyo ang third quarter break. Sinabi ni Humamil na sa ngunyan, diit-diit nang nakakabawi ang mga estudyante sa mga learning losses o learning gap dahil sa pandemya, kung kaya pigtugutan na ang siring na mga aktibidad. Matatandaan, enot ng ipigpagirumdum ni Humamil sa mga eskwelahan sa rehiyon, manungod sa direktiba kan sentral na opisina, manungod sa pagkonduktanin mga sports activities na dai nakakaapektar sa pagklase kan mga estudyante. Dagdag pa niya na inkaso magkaigwanin ensayo ang mga eskwelahan para sa municipal meet, district meet asin iba pa, kinakaipuhan na luwas na ini sa oras kan pagklase. Nagpatanid ang gobyerno lokal kan daraga albay sa publiko, partikular na sa mga establishmento di negosyo, mananangod sa mga individual na nagpapamidbid na empleyado kan daraga LGU asya nagsusulisit din kwarta bilang kasalida nin sponsorship sa nagpapadagos na arangkada Kagsawa Festival. Sigun sa Daraga Public Information Office ang ACF 2023 Committee, dai nagpapadaranin sponsorship proposal sa paagi ng text o nagkokolekta sa paagi ng GCash o online money transfer. Paliwanag na sabing opisina na solamente sinda Jaysa Mayor asin Ray Anthony Nipa ang autorisadong personal o persona na magdarakan surat na iguan in official seal kan munisipyo. ACF official logo asin ang pangaran asin pirma kan tourism officer asin ni Alcalde Awin Baldo na nga po naman ang daraga LGU sa mga negosyo asin personang makakaresibi nin siring na mensahe na tulos na magpadaranin informasyon sa Daraga Public Information Office Facebook page o mag-apod kay Ray Anthony Nipa sa numerong 0908-625-7954.
Ipig and Ganyar ni Philippine Coast Guard o PCGB ko spokesperson Father Eman Avila ang gabos na mga debotos asin na o naaprobitsyaran na mahiling asin makapagdulot nin intensyon sa pilgrim rally kani St. Therese of the Child Jesus sa Coast Guard District Bicol Headquarters Rawis Legaz PCT Ngunya na Aldaw Pebrero 6. Segun kay Avila, bukas ini sa publiko poon alas 10 din aga sagod alas 12 nin pagkaudto. Enot nang sinabi ni Father Avila nahale sa libmanan, idiretso na kutaan pilgrim relic sa Katanduanes, alagad, hinagadgan sa indang opisina na ihapit sa district headquarters, kung kaya sa loog nin duwang oras, bukas ini sa publiko. Sinabi kan opisyal na sa paagi kan pagbisita kan pilgrim relic ni St. Therese, padagos na maukudan ang buhay asin mensahe kan Diyos, asin way of spiritual childhood. Napag-arama na ininaan na ikalimang pagkakataon na nagbisita ang pilgrim relic ni St. Therese sa Pilipinas. Ang kabaranesur ang may pinakalangkaw na bilang kan mga nakapagrestro sa minatapos pa sa ng voters registration para sa barangay asin sangguni ang kabataan election. Sigun sa datos kan Comelec Bicol, uminabot sa 43,974 ang nakadagdag na bilang kan mga botante sa kabaranesur, mantang nasa 27,861 ang restradong botante sa Masbate, 26,996 sa Albay, 15,933 sa Sorsogon, 10,474 sa Camarines Norte, asin 4,855 sa Katanduanes. Sa Kabilugan, nasa 130,093 ang total na bilang kan mga nakapagparestro poon kan Desyembre 12, 2022, sagkot Enero 31, 2023, kung sain 55,612 kani ang para sa SK election, asin 74,481 para sa mga regular voters. Ma-resibi nin tabang pinansyal hala sa gobyerno probinsyal kan Sorsogon ang mga pamilya kan nagadan sa nangyaring road crash o banggaan in pampasaherong jeep asin truck sa munisipyo kan Castilla kan nakalihis na Enero 27, 2023. Sa ginibong pagtiripon kan mga pamayo kan mga departamento sa Kapitolyo kan nakalihis na Aldaw, sinabi ni Gobernador Boboy Hamor na ang kada pamilya kan nagadan ang makakaresibi nin 50,000 pesos na tabang pinansyal. Segun kay Hamor, itataw ang kwenta niya sa Sorsogon Provincial Social Welfare and Development Office ang pagtaunin tabang sa mga nalugadan sa insidente. Kasabay kaini, nagpaabot manin pakikidumamay si Gobernador Hamor sa pamilya kan mga biktima. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kaini. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas balat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika. At matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang ebolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayanin yan yung proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan.
Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Spray po bahin lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis kinhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Astig do wow wow wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Haydilin Diaz po, mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magfastas Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen Paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes, alas 11 sa kod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Negundo L is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. This is Jimmy Barreta a las 7. Barreta a las 7. A las 7.
Detalyes kan barata sa Lado Nacional. Good news para sa mga motorista dalan tamatapos ang tulong magkakasunod na simana nin oil price hike, mapautob nin big time rollback sa presyo kan mga produktong petrolyo, efektibo sa aga, alas 6 nin pagkaaga Pebrero 7. Sigun sa energy sources, makawat sa 1.65 sagkod 2.30 pesos kada litro ang bawas presyo sa gasolina, 2.45 sagkod 3.10 pesos kada litro, asin 2.25 sagkod 2.85 pesos kada litro sa kerosene. Ipapaluwas kan mga oil companies. Ngunya na aldaw ang final na oil price adjustment matapos ang resulta kan trading. Isinulong sa Kamara de Representantes ang propuestong gibuho na 30 días ang presenteng 7 aldaw na paternity leave. Sinabi ni Quezon City Representative Marvin Rillo na mas magagampanan kansarong amaan sa iyang obligasyon sa sa iyang agom asin aki na bagong mundag kung nahalabaan ang itataodigding paid leave. Nakapalaman pa sa House Bill 4430 na maging ang mga lalaki na bako kasal pero nakaistar kaibahan ang sa iyang misis tatawanin paternity paid leave. Sa presenteng lay na paternity leave law of 1996, ang mga mister na kasal sa saindang misis ang pigtatawanin 7 aldaw na paternity leave with pay. Limitado ini sa primerong 4 na aki. Ang mga nagtatrabahong ina igwang 105 días na paid leave sa iraram ka na expanded maternity leave law of 2019. Pigadala na kan Department of Science and Technology, katuwang ang Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth, ang paglansar nin bagong health benefits para sa mga mahilang sa puso. Sigun kay DOST Executive Director Jaime Montoya, katuyuan kinasabing pag-aadal na magkaigwanan in mas magayon na programa para sa health insurance ang publiko na may kamatian sa puso. Idinugang pamanya na in kaso may pautob ang nasabing health benefits sa PhilHealth, dakula ang posibilidad na dakula ang mag-aprobitsyar kani dahil sa magastos ang pagkakaigwanin helang sa puso. Hinagad ni Senador Francis Cheese Escudero sa mga economic manager na ibiklad sa publiko kung ano talaga ang obheto sa planong pagmukna ni Maharlika Investment Fund. Sinabi pang daipang matumbok ang mga opisyal kan Administrasyong Marcos kung sa talaga gagamiton ang Maharlika Investment Fund asin kung talagang may siguradong revenue digdi ang mga mabugtak nin kapital. Sinabi kan Senador na sangunyan, garong fruit salad ang sa indang mga objective depende sa kahuron mo dahil sa kadakol ang nagbubusol ka ini. Piglinaw man ni Escudero na bako siya totalmenteng kontra sa pagmukna nin sa diring wealth fund kan Pilipinas, alagad dapat napakarayon kan mga nagsusulong ka ini kung ano talaga ang obheto asin gustong makamtan kan Maharlika Investment Fund. Hinagad ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayokan House Ways and Means Committee, kay Presidente Bongbong Marcos na magdesignar na nin Permanenteng Director General para sa Philippine Economic Zone Authority o PESA. Ini kasunod kan konfirmasyon sa appointment ni Secretary Alfredo Pascual sa Commission on Appointment bilang Trade Secretary. Sa intanawon ng punto na importanteng magkaiguan ng permanenteng leader ang PESA, tanganing matutukan kani na makainganyar ng darakulang kumpanya na mga kapital sa nasyon. Nagtutubod si Salceda na tulos na makapagrekomendar si Pascual kay Marcos kung si isa ang magiging masunod na PESA Director General. Garong inismol sana ni Department of Budget and Management Secretary Amehan Pangandaman na ang mga utang kan gobyerno na naglobo na sa 13.4 trilyon pesos kan katapusan kan 2022. Ini dahil dai nahahadit ang secretary sa naglolobong utang kan Pilipinas asin nagpahayag pa ininin kumpiyansa sa kakayahan ni Finance Secretary Benjamin Diokno. Para kay Pangandaman, sa dit na porsyento sana kan kabilugan na budget kan gobyerno ang pigbabayad para sa 13.4 trilyon pesos na utang kan gobyerno.
makaagi ang tulong taon na liuna sa mga simbahan ang pagpapangadye inin Horacio Imperata kontra sa COVID-19. Inin anunsyo kan Catholic Bishops Conference of the Philippines dalang sa panagos na pagbaba kan kaso kanasabing helang. Imbis na Horacio Imperata, ipigordan kan CBCP na salidaan ini kan Litany of Gratitude pagkatapos kan COVID-19 o pasasalamat sa mahal na Diyos poon sa Pebrero 11 sa God 22 aldaw kan as Wednesday miyempre sa ang Horacio Imperata yon enot nang ipigorden na pangadyon aro aldaw sa mga misa sa simbahan kan Enero 2020 dalan sa paglakop kan COVID-19 pandemic. Kan Pebrero 2021, nagkaigwa ni revision sa Horacio Imperata kung sain isinabay sa pangadye ang pagkakaigwa ni matibay na bakuna kontra sa virus asin matapos na ang health crisis sa enterong kinaban. Tinauan doon kana Philippine National Police o PNP na nagsunod an sa indang medical legal office sa standard operating procedures kan eksaminasyon kan bangkay kan drug war victim na si Kian De Los Santos. Pahayag ini kana PNP Forensic Group matapos sabihon ni forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortune na dain naging marhay an pag-eksamin kan PNP as in public attorney's office sa bangkay ni Kian. Segun sa grupo, nakatabang an mga nadiskubre kan sa indang eksperto para mapakulong an tulong tauhan kan Caloocan City Police na guminadan sa teenager kan 2017. Nanindogan ang forensic group na nagkondukta sindanin honesto, seryoso as in hararom na eksaminasyon na daing mansyang personal o politikal na interes poon 1945. Sa gararay na makondukta nin pagdangog ang House Committee on Constitutional Amendments katakod kang propestong amyendaran ang 1987 Constitution o Charter Change ngunya na aldaw. Sigun kay Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez, pamayokan House Committee na kaibanan sa imbitado sa pagdangog ang mga representantes kan civil society group sa akadim, business group at sinagkaparang ahensya di gobyerno. Inot nang nagatindir kan Enero 26 ang mga retiradong maestrado kan Korte Suprema asin mga nagbilog kan 1987 Constitution kung sain nagtausindanin opinyon may kinaraman sa tsa-tsa. Maabot sa 11 mga propestong lay mananungod sa charter change ang isinumitir sa Kamara de Representantes. Matapos ang public hearing sa Kamara, makondukta man nin consultation sa mga iba-ibang parte ka nasyon para maaraman ang pulso kan mga namamanuaan mananungod sa propestong charter change. Pinasalamatan ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. sinda Senador Francis Tolentino, Senador Francis Escudero asin Senador Sherwin Gatchalian sa saindang pagpahayag nin suporta sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA asin Joint Maritime Patrols kan Pilipinas asin Estados Unidos. Sa magkasiblag na pahayag, parehong pinaburan ni Senador Escudero asin Senador Gatchalian ang pagkakaigwa nin Joint United States Republic of the Philippines Maritime Patrols na makakatabang sa pagpugol sa pakikiaram sa teritoryo kanasyon asin sa pagpapatibay sa interoperability kanduwang pres o puwersa. Tinauan doon naman ni Senador Tolentino ang potensyal na foreign investment asin economic development na darakan mga EDCA sites sa mga lugar kung sain iniibubugtak. Sinabi ni Secretary Galvez na encouraging asin nahihiling kan mga senador ang importansya kan EDCA asin Joint Maritime Patrols sa interes kanasyon. Segun kay Galvez, mandato kan Department of National Defense na protektaran ang pambansang teritoryo asin ibusol ang sovereign rights arog kan diretsos kan mga Pilipino na magsira sa kadagatan kan nasyon. Bareta halis sa ibang nasyon. Regular na tatawanin update si U.S. President Joe Biden sa suspected Chinese surveillance balloon na naglilibot sa bilog na Estados Unidos. Sigun kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre, na padagos ang pigtataon na update ka National Security Team. Hinapot pa ni Biden ang military kung ano ang magayon na gibuhon sa nasabing surveillance balloon kan China.
Enot ng sinabi ni Pentagon Press Secretary Brigadier General Patrick Ryder na nasabing suspected surveillance balloon pwedeng imaneobra malinaw na binayular kani an airspace kani Estados Unidos. Enot kani pinaymutikan kan China na sadirininda ang nasabing lobo asin sinabing inihali sa pribadong kumpanya mansana. Sa sports, sarong tres ni Marco Lassiter ang kinaipuhan kan San Miguel Beerman para pulutanan ang Magnolia Chicken Templado sa saindang laban sa 47th Philippine Basketball Association 2023 Governor's Cup Eliminations kasubanggi sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City sa score na 198. Nagkamada ni na 18 puntos sa likod kan anum na tres si Lassiter, apat na rebounds as in assists as in sarong block para umangat ang kartada sa 4-0 win-loss sa nagpapadagos na kawat sa PBA. Bareta sa kabugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Taray na aga po. Para po sa tutuyang weather forecast, nilya na aldaw ni Dunes. Northeast monsoon o Duro Samian ang nakaka-apekto duman sa northern at central Luzon. Sa maghapon, ang kapitulan nilalauman na magkakaigwa ng bahagyang mapanganuron hanggang sa mapanganuron ng kalangitan. Posible man ang mga pulupulong pag-urano o pagkikilat pag-daludol na daraman ng localized thunderstorms. Katamtaman hanggang sa makusugladuros na ali sa norteng sirangan hanggang sa sirangan na mamamatean o may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang kinatayang agwat ng temperatura sa maghapon, 23 hanggang 30 ang taskang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 11 nilinaga at sinmasulok at yan alas 5.48 sonin hapon. Aliligin sa DOST pag-asa ang iyan sa medyo. Yan mga tugang editales, kan mga bareta ang unyan na Lunes, 5-6 kan Pebrero 2023. Sa pag-arak ang mga pag-ariba sa Newsbase, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran. Sa lado teknikal, Ramir Tanay, asin sa IT, Richard Astor, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatud kan Barreta. Ako po si Christine Longabella. Ako man po si Edwin Terrell, talagang sasabing mabalos kan sendong pagantabay. John ang DCGB, Barreta alas 7.